FM. Jitindiran, le décryptage. Alhamdulillah rabbil alamina, haray tigi tigi on ko tugi wondi. École on tugi wondi, ɗen fof ɗen andi. Haray hannde sa acciti lieu ko tawata haray surveilletaake. Ay so tawi ko juulirde, haray ko juulirde. Sa en yiɗo tigi tigi on goɗɗo adiiɗo ɗo e jiwo e nder juulirde. Andi haray na fi école on sattanta yimɓe ɓen. Kono haray aduna wulɓinike ko akhiri jamana. Awo ɓe, honno ɗum ɗo feƴƴiri e télé ma tugi woni? Mohamed Ba, sa ndaari wano hanki, piiji ɗiɗi mi yii ka télé, ko mi ndaari ko adi adi kon. Besiya ɗo tigiri, goɗɗo no addi aménage ka fee maayo, e wonɓe ka kañum ka corniche, ka Daande Maayo. Goɗɗo no ari aménage ɗon ka sukaaɓe ara hay fewndo juulugol Mohamed Ba. Ɓay journaliste jon o yehi, o tuɗani micro makko imaamu ɓe ɓe julde fotoro, o waɗi reportage, o mi yiɗi mo fota wona seeɗa. Imamɓe ɓen no juula ka juulirde, musique on no wotta, no waɗa yito. Imamɓe ɓe wi'a menen ɗo ko ni ñande o ñande men woli haa men ronki. Ɗum ɗon ko Besiya ɗo waɗi. Ɗum ko Lagine ɗo tu wata waɗde. Ɗimmun ɗum tugi wondi, école primaire on. Ɗa andi ko ka Daande Maayo école o woni. Fayɓe sukaaɓe bandi kakara, ɓay ko non wonirte proviseur on e yewtere makko e directeur école primaire, ko ɗum woni ko wowli. Sukaaɓe, hay Mosaïque sa yehi ka site, a yi'a sukaaɓe ɓen, hiɓe jogii haako, haako, ko ko ɓe fiimata ko wiyetee ndorogu. Ɗum ko ɗon bimbi si weeti Mohamed Ba. Ko ɗon ɓe woni e arde, ɓe alaa golle fus, ko ɗon ɓe fottata ka sera maayo. Fayɓe ɓen no jannga, fiima ɓe ndorogu no fiima, yaray ɓe o ɗuma honno, o ngu ndorogu yaltungu wiyeteendu kuuso, yaray ɓe o ɗuma o mbeere ko iwata Sierra Leone ko waɗa e mbusu e poore. Patapak. Patapak, naam. Kismi, kismi. Kismi on. Yo, kismi on, Mohamed Ba. Sukaaɓe, élève ɓen hara ɓe ka classe, ɓe reeni sukaaɓe ɓen. Haray ɗum no wulɓini fota. E wiide directeur on, o windani kañ ka direction communale de l'éducation on. Ɓay ton ko Matam, relevé e mum ko e immorde Matam ɓe woni. Kono haa ka wonɗo ni jaabal heɓaaki. O wii non si pehe ɗen ƴettaaka Mohamed Ba. Ɓay e wiide makko jina, o yii ɗon suka e debbo acce hakke no renndida ñalorma teɗɗan. Rewɓe aray, sukaaɓe aray. E Mohamed Ba, ka janngetee, ka fayɓe janngetee, anndinee needi. Anndinee fii no ɓe heɓira avenir maɓɓe. Si a wari jooni paykun jooɗoto ka classe makko, o yi'a ɗum ɗon. E kun paykun on o gerda hono. No haray mo janngude. Haray mo janngude ka. Kono ko ganndal ngal no seedi haray, e Yakuba. A waray ko ɗum fewndi to. Tugu wondi ɗum na hannde fuɗɗi. Mi anndaa onon si ɗon anndi on école primaire. Parce que Yakuba kanko ko telin ton. Eyo. Non, menen, tigi tigi on mi ñiwirtano to, way mi yahno fijugol, ɗon anndi menen ko sera ɗaaji ɗen, gaadi Singaar on men woni. Donc, no men diwiri ɗaaji ɗen, haɗa men ari Busra, Busra ɗa meɗen tugu wondi. Waya jemma men yahno feygode ɓe amen gooto. Donc, on école ko école fayda Afrique of, ko non o darnira. La ngandi école o moƴƴa. Kono ɗum na hannde fuɗɗi. Ɓay depuis menen ko men yahayno toon. Ɗum neeɓi, a yahay ko ɓe nda Thug Life. A taway ɓen ɗon ko ɓaawo cour ɗon. Ɓen ɗon no ɗon. Ko ɗum wonde wolde. Anndi ko piiji non. Wano o directeur école on. Min mi yurmama mo parce que na hannde fuɗɗi. Alaa yimɓe ko jeraali ɗum. Hino le mairie no woodi. Hino le DCE no woodi. Hino le commissariat no woodi. Parce que commissariat on woɗɗa. Gendarmerie no woodi. Lycée Matam. Commissariat on woɗɗa lycée Matam. PM3 on woɗɗa ɗo moƴƴa. Parce que kamɓe ko Matam hella to ɓe woni. Hella Carrefour Constantin sa ƴawri seeɗa. Kamɓe ko ɗon ɓe woniri. Kono ɗum ɗon fof no ɗo ñande o ñande. Ɓaawo école. Ɓaawo école. Ɗum no satti ya. Ɓaawo école. Parce que Dixon ɗo kan, Dixon ɗo kan ko ɓaawo berde ɗon ɓe woni. Dixon ɗo kan ko ɓaawo berde ɗon ɓe jotto. Kono ɗon ɓaawo école no awɓe no woniri ni. Ƴetta paykun ma, soodana mo tini, sooda saako. Inna aɗa naɓude mo école yo heɓu gandal e needi. Kanko ara so yehi, ko yo artu ara mo suli. Parce que kin curki ɗon. Parce que ko école primaire. Ɗon ko goo, ɗimmitere nde kadi. Wano awɓe ɗon ko école primaire. Ko primaire. Ko primaire. Ko paykoy. Ɗon ko goo, ɗimmitere nde, wano oɗo inni ni wo yi debbo e gorko nani. Pellet, e nder ɗum, ko payko yi ɗum ɗon, o maaliti. Ko watta kon Lagine ɗo. Ko watta kon Lagine ɗo. Ko Lagine tuwata, parce que tango arno hari ngon école hari ngal clôture ala. Wallahi. Tango arno hari ngon ala clôture. So yiɗi clôture fenno. Parce que on sa'i ɗon, si ɓe ɓen no jooɗoyi, haray an tigi ɗa renti. Ɗa renti haray ham maayo ngon ɗa renti ɗum ɗon fof. Ko non ɗen wolde. Wano Ismaël. Ko Ismaël Konde ne. Konde. Maire on. Ko politique wawi fewde. Maire on. Way o yehi o déguerpisi. Wonɓe ɓen yeyde ko trawuje. Innen mo yo wallito o directeur. Non, o noddete ɗo koy. Ko ma mi ara ɗo. Yo wallito école, yo wallito o directeur école ɗo. Fi école makko no moƴƴira. Parce que goɗɗo a wata dugol paykun. Jannamo. Hara ɓen ɗon no jooɗii ɗon. Pellet. Ɗum ɗon naa ko moƴƴi. Ok, wona ɗum ɗon wande Yakuba sa ndaari, e wona on affaire kuusu ɗon, hanki, e jajanɗo weyi centre on ɗo Ratoma. Naam. Himo yehi, himo naatude, hiɓe addi ɗon paykun ɗenngal makko. Allahu akbar. Jemma, Allahu akbar. Vers les 22 heures. Kuusu on. O maayi, kuusu on ɗo, centre on, e Ratoma ɗo. CMC. E CMC on Ratoma. Ay, Philippe o wolani men ɗum. Ah, voilà. Ko ɗon o maayi directement. Allahu akbar. No, o yahay. Parce que fii honɗum, hannde min ko mi faalanta ma wolande Yakuba. Parce que wolindirande woni gonga. Hiɓe mari yimɓe darneteeɓe ko ngal axe wal ɗo. Axe wal ngal fof ɓe mari militaire ko darne fii to yimɓe yaltu. Kono ɓe mara militaire ɓe darneteeɓe fii to ɓe yaw waɗugol wala Pellet, wala sugu ɗum ɗo. C'est que andi la Guinée, sa ndaari a miijitike piiji goo no taw. No metti. A tawen woni yarde non. Wona sariya haani ɗo yarde non. Wona piiji ɗi tawata haray neɗɗo no duwa yarde non. Pellet. Parce que hannde, si en inni en jonnindirane conseil, ko fuɗɗori président o, ara ministre ɓe ɓen, ara directeur ɓe ɓen, ɓe fof mo kala e maɓɓe no duwa ƴettude ko innete paix, fii no ɗum ɗo waawa yarde. E Suzanne, a heɗike Yakuba, a heɗike e AOB, e kamɓe kadi ko ɓe yewti kon fii muɗum, ɓay en fof ko fii gandal ngal wonɗen yewtude. No woniri, Mohamed Ba, en nanii ko wiyeten kon no satti wona seeɗa, si tawii ka kay ko ɓaawo lekkol tawata yimɓe arata, parce que en nanii wo hay jannayɓe ɓen ɗon fijay daamu ka ɓaawo lekkol taw, haray ngeggitaali ɗum ɗon kadi ko honno aroowo jannugol, lanna jannde jooɗoo ka ɓaawo kuuru fija daamu, ko woɓɓe woni fiimude doroogu ɗon. Ɗum ɗon kadi hay jannooɓe ɓen no duwa taw heɓude on ella ɗon. Parce que ko kamɓe woni hollude paykoy koy ko innetee kon exemple moƴƴo. Kono si tawii récréation yani jannooɓe ɓen yaltii ka yaasi jooɗike fijugol daamu ko doroogu fiimetee ɗa, cigarette ɗa, woɓɓe no yara ɗa thé noir. Ɗum ɗon no satti. No satti. Haray no satti. E ko Yalla wallu en e jige.